رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمين من مشارق الأرض إلى مغاربها، خصوصا لسيد الإمام محمد بن إدريس الشافعي مثل الإمام النووي بالنسبة الإمام القادر الجيلاني مثل الإمام محمد الغزالي مثل الإمام القادر الجيلاني مثل الإمام بالحسن السزري مثل الإمام الأنبس المرسي مثل الإمام عبد الله بن عطية السكندري رحمه الله وعلى درجتهم، يعيد علينا من بركات علومهم ونفخاتهم وخصوصيتهم في الدنيا والآخرة. سر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فصل: أجمع العلماء على الجهر بالقراءة في صلاة الصبح والأولين من المغرب والعشاء، وعلى الإسرار في الظهر والعصر، وثالثة من المغرب، والثالثة والرابعة من العشاء، وعلى الجهر في الصلاة الجمعة والعيدين والتراويح والوتر. وهذا مستحب للإمام والمنفرد فيهما ينفرد به منها. وأما المأموم فلا يجهر في شيء من هذا بالإجماع. ويسن الجهر في الصلاة الكسوف والقمر، والإسرار في صلاة الكسوف والشمس، ويجهر في صلاة الاستسقاء، ويسر في الجنازة إذا صلاها في النهار، كذا إذا صلاها بالليل على الصحيح المختار. ولا يجهر في نوافل النهار غير ما ذكرناه من العيد والاستسقاء. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla atas taufik hidayah inayah yang Allah limpahkan pada kita. Salawat dan salam selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Asyarul muslimin hibabillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan bahwasanya ulama bersepakat bahwasanya dalam salat itu ada yang dinyaringkan bacaannya, ada yang digimitakan. Adapun yang dinyaringkan, ulama sepakat bahwasanya salat subuh itu nyaring berataan. Okay. Dan 2 rakaat dari salat maghrib, juga 2 rakaat dari salat isya. Dan sunnah
memperlahankan bacaannya pada waktu sholat zuhur dan asar, juga di rakaat ketiga dalam sholat maghrib, juga rakaat ketiga dan keempat dalam sholat isya. Dan dinyaringkan wa'al jahri fi sholatil jumu'ah, sunnah menyaring, disuruhkan untuk menyaring pada salat Jumat, 2 hari raya, salat tarawih dan witir. Ini disunnahkan lil imam wal munfarid fima yanfaridu bihi minha. Imam disuruh menyaring dan seseorang yang salat menyorangan juga disuruh menyaring. Adapun makmum fala yajhara fi syai' min hada. Makmum mun kawa jangan nyaring. Memang harus jangan nyaring. Camuh aina. Imam membaca surat, makmum membaca Fatihah, ya kalah. Mun imamnya jamaah rahimakumullah udah biasa, insyaallah ada apa-apa. Kadang orang penambayan jadi imam itu yang gugupnya luar biasa. Gara-gara makmum nyaring membaca, imam terpengaruh. Wat-tini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Imam al-makmum nyaring juga. Summa radadnahu asfala safilin. Ngaran sama-sama nyaring, di muka nyaring, di belakang nyaring. Camuk pikiran imam. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sasat. Ada juga yang belum apa-apa sudah gentar bertunjulan jadi imam. Pian aja imam. Pas kekanakan santri hanya remulik di pondok liburan. Ikam aja lah jadi imam. Jadi cocok juga. Nang di muka gugup, nang di belakang pada pati tahu. Waladhdallin. Amin. Inna anzalna, inna a'tayna, cuman bingung nama nada nang dahulu akal. Inna di belakang ini hanya tahunya apa? Membentuakan hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Macam-macam. Makanya makmum itu beranai. Maksudnya jangan kau beranai berdiam aja. Bebacaan juga, cuman jangan terlalu nyaring. Terpengaruh imam. Yang sembahyang jenazah aja, kalau untuk tamu orang sembahyang jenazah, imam imam nih pindah kalah tadah lawan makmum. Kalau jadi makmum, sidin imam. Cuman di belakang di higa ulun ini ada orang yang pedenya kuat benar juga. Pedenya kuat. Makanya di higa ulun sembahyang jenazah. Allahu Akbar. Harusnya kan makmum itu jatuh nyaring. Tapi jamaah rahimakumullah, posisi makmum lawan imam sembahyang jenazah ini taparak. Ya kalau dikira imam nang bebacaan tanyaring ni ulun, padahal ulun di belakang sebelah kiwa, nang pede kaharatan di sebelah kanan. Penambahan baca Fatihah bujur aja. Allahu Akbar, baca selawat.
Bujur juga. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina. Imam opat juga. Ngarang apabila sudah sampai doa Allahumma la tahrimna ajrahu waghfir lana wa lahu, itu sudah hadap salam aja. Ya kelak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun ni karena tahu permasalahan, bah ya ambil imamnya belakas membaca salam hendak ucap subhanallah ada sempat lagi karena asik bacaan. Ulun bacaan ulun Allahumma ghfirlahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu wa'akrim nuzulahu wassalamualaikum tahajud tu. Sebelah kanan ulun nang Allahumma la tahrimna ajrahu. Jadi imam salam dikira membaca ni ulun, padahal ulun sir kadinyari. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, bila kondisi macam tu sudah terucap inya salam, kita kada sempat membaca tasbih teguran, tuntung makan. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu. Jadi makmum nang sing banyakan di belakang tu gurunung. Ustaz Alvin beranai, ulun bukan anak beranai. Asik bacaan. Mata bepijim. Orang tak anu salam. Oma ulangi iya. Ulangi ya Allah. Ya Pak Ustaz sahja kah? Mun ulun sorangan sah nang lain kada sah. Itulah akibat makmum kanya nyaringan. Tak pengaruh imam. Wa 'alal jahri ikhtalafa ashabuna fi nawafilil laili. Nah, adapun salat sunat di waktu malam, ulama-ulama Syafi'i itu ada perbedaan. Kila la yashhar, kila yashhar. Ada yang menyuruh nyaringakan aja karena rata-rata salat malam itu nyaring. Disaringkan suaranya. Ada yang madahkan jangan nyaring karenanya sunat. Wasalis nang ketiga wa huwal asah bihi qata'al qadir Husain wal bagwi yaqra' bainal jahri wal israr. Nang pas tu sidin nang ketiga pokoknya sesuai kondisi. Nak nyaring, mun kada. Makanya jamaah rahimakumullah, salat sunat hajat itu ada nang imamnya benyaring. Nang hajat imamnya benyaring. Sah aja loh Ustaz, sah aja Bapak. Karena apa? Karena sesuai oleh Imam Qadhi Husain dan Imam Baghawi mengucapkan dua-duanya. Wayah dinyaringi, wayah kada. Bila sembahyang hajatnya di waktu malam, karena ini sunnah. Walau fatat salatu bil laili faqadaha bin nahar aw bin nahari faqadaha bil lail fahal yu'tabaru fil jahri wal israr. Jadi orang bertakun ulun Ustaz malam tadi limbah datang dari Samarinda, kada sempat melaksanakan solat isya. Benar Allah. Coba berabah satu mat di kursi taguring. Bangunnya sudah jam 8 pagi. Jam 8 pagi hanya bangun, teguring di kursi. Hendak mengqadha sembahyang isya lawan subuh di waktu jam 11 siang. Nyaringakankah suaranya? Kadakah? Mengisak? Isak kan nyaring, subuh kan nyaring. Adapun masuk waktu zuhur,
atau parak waktu siang itu sunnahnya disirakan dipelankan, mana bagusnya. Adapun jawah rahimakumullah, ulama Syafi'i itu ada dua pendapat. Ujian yang pendapat pertama memadahkan sesuai sembahyangnya. Mun sembahyangnya nyaringakan, mun sembahyangnya gimitakan. Ada kaul ulama lain seberataan disunyiakan, maksudnya jangan nyaring karena sudah qada. Biar waktu zuhur di qada, waktu maghrib misalnya tetap dipelankan. Sembahyang subuh di waktu zuhur sir juga. Belum pilih nomor 2, digimitakan aja. Kenapa digimitakan? Supaya jangan supan. Mau qada kan supan. I'lam anna al-jahra fi mawadil israr sunnatun laisa biwajib. Ketahuilah bahwasanya pasal menyaringakan atau memelankan bacaan di waktu sholat itu hukumnya sunnat. Ingat, sunnat, kada wajib. Walau jahra maudil isra'u asarra fi maudil jahri fa salatuhu sahihah lakin irtakaba makruh karahata tanzih. Apabila salat nang dinyaringakan silin bagamat, salat nang dipelankan silin benyaring, salatnya tetap sah tapi makruh. Itu ukuran nang pita suara standar. Lain judul kalau pakai mic. Mun pakai mikrofon apalagi nang pakai bando nang kayak ini bebisik gen nyaring ngakelak. Sampai di luar masjid mendengar. Apakah termasuk itu dinyaringakan atau dipelankan? Itu termasuk dipelankan. Inilah yang menyaringakannya. Okay. Jadi kenapa? Namun imam tenyaring apa karena mikrofonnya kamparakan. Faslun qala sunnatul imam fi salatil jahriyah ayyaskuta arba saktatin ihdahunna uqibat taqbiratul ihram. Ni sunnah tanafus, stop bermandak sependang, hukumnya sunnah di 4 tempat. Jadi membaca surah, membaca Fatihah, bacaan dalam solat ada yang disunnahkan bermandak. Jangan hantang terus. Wal maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Sambung terus sampai Allahu Akbar karena bermandakan bacaannya. Dalam salat khusus mazhab Syafi'i disunnahkan bagi imam pada salat jahriyah. Dalam salat jahriyah nang benyaring ayyaskuta untuk berstop atau berdiam pada 4 tempat. Yang pertama, limbah takbiratul ihram. Usalli Allahu Akbar. Sunnah berdiam. Maksudnya itu jangan nyaring bacaan atau bermandak supaya ruang membaca doa iftitah itu tersedia bagi makmum. Nah, sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh. Jadi Allahu Akbar, stop dulu, jangan langsung bacaan. Ini kita jadi imam lah.
Ini bagus nih kita tahu berataan supaya apa? Seberataan kau jadi imam bergantian. Jadi caranya mbah takbir, Allahu Akbar, baca doa iftitah, jangan terlalu nyaring. Wasaniyah, doa iftitah itu penting biar kita membiasakan doa iftitah itu, insya Allah jumlah rakaat insya Allah ingat. Daripada langkada berdoa iftitah biasanya sasar. Aku 3 rakaat kah, rakaat kedua kah, rakaat ketiga kah, rakaat keempat kah. Biasanya tak pengaruh waktu iftitah. Wasaniya ba'da faraghihi min al-Fatihah saktah latifah jiddan baina akhir Fatihah wa baina amin. Yang kedua, bermandaknya limbah membaca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, itu bagusnya. Stop dulu, hanya ini kan biasa kita tetamu orang dan kita hanya membaca waladdallin. Amin. Ya makmum maidun lajunya pun naik hadam dahulu supaya melengkapi sunnah. Kekanakan kurang lebih orang tua nyaring pulang. Kenapa dipisah antara waladdallin lawan amin? Supaya orang itu, kita semua mengerti bahwasanya amin bukanlah bagian dari Fatihah. Bukan bagian dari Fatihah. Wasalisah, tempat yang ketiga, limbah amin. Tuntung amin. Stop dulu. Iya, setarikan napas lah. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghasyiyah. Jadi limbah sebelum amin bermandak, limbah amin bermandak. Kenapa bermandak? Bihaitsu yaqra'ul ma'mum al-Fatihah, supaya makmum sempat membaca Fatihah. Sunnah limbah. Kalau sembahyang tarawih, pian kadang-kadang nang ini bisa ada tagawi supaya menghemat waktu. Waladdallin, karena aminnya panjang benar, akan pangramin. Amin. Kalambatan makmum mahadangi tuntung amin, langsung aja tambang Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Sembahyang tarawih nang ngacak kadata gawi. Sunnah aja penjual. Yang keempat, ba'dal faragh min surat min surah yafsilu biha bainal qira'ah wat takbir. Yang keempat itu kita sunnah bermandaknya itu setelah membaca surah. Tentu baca surah bermandak hanya Allahu Akbar. Itu yang ciri orang yang imam yang sudah biasa belajar fikih. Membaca bermandak tadi tidak bersuara. Satu, sebelum limbah takbiratul ihram. Dua, setelah membaca Fatihah. Tiga, setelah membaca amin. Empat, setelah membaca surah. Empat. Jadi jangan langsung tabang. Wa idza faraga min al-Fatihah istahabba lahu an yaqula amin. Wal ahadits sahihah katsirah masyhurah bi kasrati fadlihi wa 'azimi ajrihi. Amin itu bian amin itu sunnah juga hukumnya.
Malah jamaah rahimakumullah dalam sebuah hadis, man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa ucapan amin orang tuna teimbai lawan aminnya la malaikat, ghairil maghdubi alaihim, malaikat siap-siap dah, malaikat beratan pian kada melihat, waladdallin amin. Til malaikat kita teimbai dosa dihapus, teimbai aja, teimbai baca amin lawan malaikat. Mun kada ba amin pang guru dalam hatinya itu pang teimbai ngaran amin di suara kakak, walaupun kada nyari. Cara membaca amin ini 4 cara. Membaca amin 4 cara. Yang pertama, yang paling fasih ada 2. Amin bil mad wa takhfif, membaca amin. Standar kita itu bil mad wa takhfif. Ada juga bil qasri wa takhfif. Amin. Yang tadi amin, itu yang paling masyhur. Yang kedua amin, a-nya pendek, min-nya panjang. Yang pertama a-nya sama, aminnya sama. Nggih. Wasalis bil iman wa rabi' bil mad wa tasydid. Fal awwalani masyhuratani wa sanarabi hakaha wahid fi awal basit wal mukhtar al ula qad basatat al qawl fi bayan hadha al lughat wa syaraha wa bayanu ma'naha wa dalailuha ma yata'allaqu biha fi kitab at tahzib bil asma' wal lughat. Oh, jisidin artinya macam-macam, bisa berubah-ubah. Amin, amin itu amankan. Amin, jujur. Amin, kabulkan. Nah, beda-beda. Amin, amankan. Amin, jujur. Amin, kabulkan. Entah. Panjang handap itu jamaah rahimakumullah. Nah, yastahibu an yakuna ta'minal ma'mum ma'a ta'min imam la qablahu wa la ba'da laysa fi sawti mawdi yustahabu an yaqtarina fihi qawl al-imam biqawl al-ma'mum biqawl al-imam illa fi qawli amin. Makmum imam mesti beimbai, tidak ada kata-kata ucapan atau bacaan yang boleh beimbai imam lawan makmum kecuali sebuting saja amin, harus beimbai. Kada cocok mun makmum imam. Kalau di Masjidil Haram, beberapa imam Masjidil Haram ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin disebut amin. Coba pindah rekaman-rekaman apa sembahyang tarawih, rekaman-rekaman salat di Masjidil Haram. Kita mazhab Syafi'i mesti diimbai waladdallin, amin. Diimbai. Ini pas banget dengan takminul malaikah. Takminnya, aminnya malaikat. Mun imamnya menyorangan, nggih. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Sementara makmum banyak amin, kurang cocok juga lah. Dan walaupun laysa bi salatil mawdi yustahabu ay yaqtarina fihi qaulul ma'mum biqaulil imam illa fi qauli amin wa amma baqil aqwal fa yatakhal qaulul ma'mum. Adapun bacaan-bacaan lain makmum biasa terduti, tapi ini sunnah lah, hukumnya sunnah, kada wajib kada, cuman rasanya hendak mendapatkan fadilah aminnya malaikat beimbai makmum non imam. Beimbai, jangan terumpat di Masjidil Haram, imamnya beramin saurangan, makmumnya berdarau belain. Jangan perhatikan. Kenapa belain? Ustaz, mazhabnya lain. Yang Maliki, ini Ahmad bin Hanbal, kita Syafi'i. Makanya beda Pir cara amin. Lu kadang-kadang terpikirlah, kenapa lah dia pantas, mazhabnya beda. Mun dibawa ke benua rasa kurang cocok juga. Kenapa? Kita mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i itu detil benar, sampai panjang handap aminnya ini diperhatikan, sampai berimbainya ini diperhatikan. Nah itu pian. Jadi mun handap, bila imamnya handap membaca amin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Misalnya handap, makmum paksa handap juga, supaya apa? Mempaskan aminnya malaikat. Nah itu tadi. Mudah-mudahan bermanfaat sebenarnya dan kalau kita mengamalkan, insyaallah. Dan Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa orang tua, anak keturunan kita. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla limpahkan taufik, hidayah, inayah, rezeki halal melimpah, istiqamah dalam ibadah, sihat wal afiat, tutup usia dalam keadaan husnul khatimah, terkumpul di surga bersama Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon ampun, maaf, billah taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang tak gunakan enggak? Okay. Itu baca tawus, stop dulu atau langsung bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan Sidin, ketika membaca a'udzubillah dengan membaca bismillah, apakah harus ada jeda? Ya kalau harus ada jeda, maka jeda yang kita pelajari tadi dengan jedanya a'udzubillah ini kada sama. A'udzubillah itu ketika kita baca a'udzubillah, kita boleh langsung membaca bismillah. Boleh langsung membaca bismillah. Cuman demi membiasakan diri agar paham a'udzubillah bukan termasuk dengan Fatihah, diandak jeda. Diandak jeda. Jeda itu bermandak satu menit. Allahu Akbar, baca iftitah. Untuk baca iftitah, a'udzubillah asyhadu hanya tadi saktahnya itu, stopnya itu, bermandaknya itu qadrat tanafus, sekedar tarik nafas. Nah, sekedar tarik nafas. Nah itu. Jadi saktah atau bermandak yang kita bahas tadi adalah sepanjang apa Ustaz? Sepanjang tarik nafas. Waladdallin. Amin. Stop pelan, tarik nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tadi sunnahkan, jangan langsung bersambung. Ada lagi? Jelas lah.
Bol tentang ente. Pas kalau doa iftitahnya pun belum tutup pas imam amin ya Ustaz. Tempat di imam lah kita amin atau Nggih. Pertanyaannya doa iftitah kita kada tuntung. Imamnya laju. Nggih. Waladdallin. Maka pada saat itu kita ikuti imam. Nggih. Ikuti 4 bit imam. Amin. Nah, kata umpati imam aja. Anu diqadha enggak Ustaz? Misalnya Sambung. inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kita bersambung. Enggak, karena ba'da amin itu langsung Fatihah. Limbah amin syariatnya membaca Fatihah. Kalau ini qadha disambung, dirapel. Enggak, langsung aja. Karena ini doa iftitah sunnah benar. Kesunahannya ini kada sekuat sunnahnya amin. Sunnah amin ini kuat lagi pian. Iftitah kuat. Cuman sunnahnya amin tadi lebih kuat lagi. Jadi mandul waqat amin. Amin. Hanya dulu angkat takbir dulu. Allahu akbar. Allahu akbar kabir walhamdulillah katsira wa subhanallah waladdallin ya imam. Umpat amin walaupun kada tuntung. Okay. Karena apa? Demi menggapai takminnya malaikah. Jelaslah. Jadi dialahkan aja iftitah kita untuk aminnya jamaah. Nggih, boleh apa tadi? Misalnya imam sedang baca Fatihah, manakah bosnya mendengarkan Fatihah atau baca iftitah? Gimana tadi? Imam baca Fatihah, Imam baca Fatihah. imamnya mendengarkan atau baca iftitah bagusnya? Afdalnya. Di rakaat pertama ya kan imam baca Fatihah. Afdalnya apa? Mendengarkan Fatihah imam kah? Membaca iftitah kah? Di rakaat pertama afdalnya iftitah. Rakaat selanjutnya afdalnya dengarkan Fatihah. Okay. Jangan sibuk iftitah. Rakaat 2, 3, 4. Jadi rakaat pertama aja iftitah itu. Itu pun jamaah rahimakumullah yang pian kira-kira pian sempat membaca iftitah itu tadi. Apalagi setelah imam membaca amin. Amin. Hanya masuk pian pada masjid. Takbiratul ihram pian Allahu akbar. Diukur dahulu. Imam ni membaca apa? Mun bacaannya misal panjang Yasin, panjang Yasin mau. Ai baca iftitah hafian. Nggih. Subbihisma rabbikal a'la alladzi khalaq. Saat itu ai panjangnya. Baca iftitah dia apa? Daripada mahaya tahu, mahaya suara tuh, kebanyakan suara, suara ini kan kamu kita bitan. Limbah tu jamaah rahimakumullah, mun imamnya salatnya baca surahnya handap, jangan wani-wani mengajahakan iftitah. Amin. Masuk pian sembahyang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Baca bab iftitah. Pada sawat pun naik. Nang wajib aja digawe. Jelaslah. Kan suara duhur kan buat suara. Kita kan tahu imam baca apa. Tapi iftitah itu lagi apa? Iftitah itu zuhur ulunja. Kalau misalnya kita beimbai takbir pertama dengan takbir pertama imam teimbai, iftitah juga tetap diamalkan. Cuman masalahnya kita kada tahu, terlambat deh. Nggih, terlambat. Maka saat itu peraya beiftitah hasabaz zon, dilihat perkiraan hati pian.
itu imam pacang rokok kah, pacang masih lawas kah lagi. Dan bila pacang rokok jangan beriftitah, karena iftitah hukumnya sunnah, baca Fatihah hukumnya wajib. Dahulukan hajat, utamakan yang wajib. Karena mun kita misalnya sholatnya jahar itu benyaring, nah sembahyang maghrib benyaring, imam tahu dah, kita ukur sudah. Cuman kita nih sudah diukur kada paham. Ujar imam, inna a'tainakal kautsar. Doa iftitah kita, Allahu akbar kabir, walhamdulillah katsir, musbahnya hanya melihati maknanya, bagus benar sekalinya artinya dibaca sidinai. Inni wajhiyallah fataras samawati, Allahu akbar. Nah, Fatihahnya kayak apa? Nah, anu dijamin imam nyawa namun jamin kayaknya nang tenang dijamin ketika kita mendengar Fatihahnya imam. Mun kada mendengar Fatihahnya imam sudah terlambat okay. Mendahulukan sunat pula, maka itu sidin wajib membaca Fatihah, menyelesaikan Fatihah. Kenapa? Sidin mengutamakan sunnah, Bang. Mau kada mau Fatihah harus habis juga, harus talah juga. Macam tu lah, jelaslah. Okey. Kalau ada perbedaan baca Fatihah tu nang berair lawan berair tu pahalanya juga tu. Oh, apakah ada perbedaan pahala dibaca beraid lawan lawan baik apa apa tadi? Lawan satu persatu gitu kah? Apakah ada beda? Yalah, ada beda. Kan namun dibaca satu persatu itu nang disebut dengan tartil. Rattilhu tartila, membaca dengan tartil lebih afdal daripada membaca beraid. Tapi dibaca beraid boleh benar. Kami waktu bulan Ramadan di Masjid Husain, Imam Husain, juga di Masjid Azhar, juga di masjid-masjid lainnya, libah zuhur tu nang para lelaki yang nyanyi itu membaca Quran kada beraid lagi, kada beraid. Tapi saking kada terdengar halatnya tuh, ulun kada menyambat beraid lagi, lurus saja sampai mata ulunnya kada tahu ini ayat mana sudah. Saking lajunya, saking bersambungnya satu dengan lain, sama. Bagus mana lawan yang tunggal ayat, jelas tunggal ayat kan. Cuman nang membaca laju ini itu khusus orang yang memang sudah nyaman dengan Al-Quran, Jadi dalam halaqah itu dia membacanya laju kada sekira. Ibarat pian hafal Yasin lah. Hafal Yasin maksudnya tuh ngomong pati Yasin. Itu nang dibaca laju. Normal yang suruh Quran lagi lajunya lajuban yang tadarus kada apa orang tadarus, orang hendak menggapai satu hari satu hatam, itu kecepatannya standar. Jadi pahalanya yang bagus. Pahala per ayat. Okay. Warattilhu tartila. Adapun beraid Pak Ustaz
berait nang kaya nang ulan baca Yasin tadi kurang pas kalau dibaca di waktu sholat, kada pas. Karena bacaan sholat ini yang harus menghindarkan diri dari khilafiyah. Memang pas saja kita membaca berait walau apa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kan bersambung kan kada kelihatan anu halat ayatnya satu napas. Kayak apa tuh Ustaz? Boleh aja, cuman asal makmum ini tahu ada kata noh dalam Fatihah, rasa-rasa dalam Fatihah ada kata-kata noh Nabi Nuh. Sidin Kai itu membaca dalam Fatihah ada Nabi Nuhnya, julun, apa ada Nabi Nuh? Ada Ustaz Kai, coba ngarakan. Pantas. Sidin membaca berait. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Situ kalian Nuhnya. Dikira Nabi Nuh manakah sekalinya sambungan. Nah, kalau makmumnya jahil, mun kawa jangan disambung. Mun makmumnya jahil, supaya apa? Menghindari makmum bagurunum. Lah, supaya menghindari makmum bagurunum. Kada khusyuk gara-gara imam kada rajinan. Anjaklah ada Nabi Nuhnya Ustaz aja dalam Fatihah, bujurlah nang itu. Bujurun mana ada Nabi Nuh dalam Fatihah. Sekalinya membaca berait bujur ada Nuhnya. Nuh dinas siratal mustaqim. Dah ada lagi cukuplah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ada pengumuman kah Haji Merjuan? Ada pengumuman kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka wa hasbunallahu ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'man nasir la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma yassir lana wal hadirin ziyarat Makkah wal Madinah لأداء الحج والعمرة بجاه حبيبنا رسول الله. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. اللهم